Turavuze ngo mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho uherereye canke n'amasaha urabiyeko ino video. Neza na neza tugomba tubibutse ko iki ari ca kiganiro ku gatumba iwacu. Uno musi twagiye muri rirare nk'uko dusanzwe tubimenyereye, twavuye mu muji gatoyi, twagiye inyuma yaho gatoyi, ni nk'ibirometero 5 gusa uvuye mu gisagara. Aha tugomba tubabwire ni hahandi nyene tumaze imisi tugaruka muri kino kiganiro, ni Ijimbi, ni muri zone Mungwa. Aha dusanze ugwaruka canke abana bakiri bato cane, murababona ni abana bato cane, aho bagomba batwiganirire ubuzima basanzwe barimwo bwa misi yose n'ivyo basanzwe bakora. Tega amatwi wumvirize. C'ikintu twaba tumaze kwigezaho twebwe, urumva ingene bigenda muhira, hari igihe dushobora gusanga umuvyeyi yabuze tukamuha ayandi tukabika. Back from the dead. Kiragoye. Je mba mu Giswahili kugira gatatu. Wewe uba mu Giswahili? Eh. Gusa kubera nyene ndi umuntu asanzwe arangura ivyuma, ivyuma ca nza kubirangura hino mu mitumba. Aha rero wavuye mu Giswahili uza ino kurangura. Eh. Ako gatumba uvuyeho kurangura ko kitwa gute? Ijimbi. Eh. None uwo mwuga wo kurangura wawutanguye ryari? Nawutanguye imyaka. Wewe wibaza baciye nk'imyaka ingana gute? Baciye imyaka 2. Imyaka 2. Mbe uri umunyeshuri? Oya, ishuri vyarananiye. Wahebeye mu wa kangahe? Mu wa 4. Mbe hoho rega ntiwatubwiye n'akazina, usanzwe witwa gute? Nshimiyimana Claude. Ndabona muri kumwe n'uwundi mugenzi wawe, nawe witwa gute? Muchartire. Nawe murakorana mw'idiri yo kurangura? None waragize nawe muriga canke nawe ntiwiga? Je narabuze ikibanza. Wari wiga mu wa kangahe? Mu w'7. Nawe? Mu wa 4. None uwo mwuga wo kurangura uvuze umazemwo nk'imyaka 2, nawe we n'imyaka 2? Mwese mumazemwo imyaka 2? Nk'ikintu mwaba mumaze gukuramwo mw'uwo mwuga wo kurangura, ko mbona mwitanga cane mukazana n'ikinga, dusanze ahantu mwariko murasunika vyabagoye kuharengana, ntibibarusha ko mbona umenga muracara abana batoya? Biraturusha kubera uzi igituma rero warutubajije ico kibazo c'ikintu twaba tumaze kwigezaho. Twebwe urumva ingene bigenda muhira, hari igihe dushobora gusanga umuvyeyi yabuze tukamuha ayandi tukabika. None nk'ubu nk'ino muje mushobora gukuraho ivyuma bishobora kungana n'amafaranga angana gute mushitse hariya amafaranga babaha? 4, umwe umwe 4 4. Ino muba mwabiranguye nkangahe? 700. Ikiro 700 yatugurisha hariya muri vili ikiro 1000. Hanyuma turabona muri abantu b'abahinga mwambaye n'inkofero iyobeye ukuntu, ni bubaye ubwa mbere je ndayibonye. None iyi nkofero ku bisanzwe mwiyumviriye kuyikora gute? Iyi nanje ni barabinyigishije. Babaye bwabinyigishije nyene banyereka ingene bazijisha. Nawe urazi kuzijisha? Je ari mu kubinyigisha. None wewe hariho akarusho ushobora kubonamwo mw'ibi bintu vyo kujisha izo nkofero wambaye? Igituma zino nkofero ako karusho ntukabona, ntibazigura cane. Ntibazigura cane. Mugabo hariho izo umaze kugurisha. Izo umaze kugurisha. Umaze kugurisha nk'izingana gute uriko uragereranya? Vyashika nka 20. Nka 20? Nta kintu urakuramwo muri ibi vy'inkofero uvuga ati narakuyemwo ikintu? Izi nkofero nta kigenda. None amahera ukuramwo uca uyakoresha iki? Amahera aca abikwa. Nuko uduhuza ndimenya ibirato nkagura, none wumva tweka ko ayo mahera twesha tuyabika gute? None nk'ubu wewe dufate nk'ubu amahera uvuze ngo ntushobora kuyabika, ariko nubwo woba impuzu wimenya, none rasiyo nayo nyene urimenya? None ntufise papa wawe na mama wawe? Oya, mfise mama, irasiyo aransumira gusa kubera nyene bivanye n'ingene nahevye ishuri, yateye ambwira ngo impuzu nzokwimenya, ngo nahevye nabonye ko nshoboye kuyimenya. Na wewe nuko bimeze? Je mfise papa wonyene. Mama nawe ufise? Muga nawe barakugurira? Eh. Ufise imyaka ingahe mbe wewe? Mfise myinshi 17. Mu gukwiza 16. Intumbero ufise mu buzi muri kurakora, uvuga ati ndifuza gushika kuri iki kintu nyuma y'imyaka 5? Ntumbero ntiyobura, ndifuza kubera mama yambwiye ati mige amahera makeyi, hari papa basi wa kabiri ahantu ari yambwiye nzohige nk'amahera makeyi bifate ce tugenda ca ndamusangayo kuraba ko yondongera akazi ko gukora imodoka. Uriko uhiga nk'amafaranga angana gute? 100 n'ayageretse ni kongorega. Aho woyaronka ivyo 100,000 woca ugenda? Noca ngenda. None kubera iki papa wewe wakubwira uyahiga atemeye kuyakurihira ngo umusangeyo kugira ngo Nega ari papa wiwe. Nega si papa wanje, rega nawe nyene burya agiye ubunye n'amahera araronka. Nawe intumbero? Je ndipfuza gukina isinema. Aha uriko urondera amafaranga kugira uze ukine sinema? Mm. Co kimwe nanje mwanya ntaragenda ndacavyifuza nyene. None isinema mukunda mwipfuza kuzikina kubera iki? Ni impamvu yihe ibatuma ko muvuga ngo mwokina amasinema? Kubera biraturyohera. Kubera tunavyiyumvamwo. Muribaza yuko gukina isinema hoba harimwo akarusho ko kazotuma mutera imbere? Ya, nta karusho, gusa umuntu ivyo arivyo byose aracanganya ntihaburamwo ikizovamwo nyimba vya bintu yifuza akabigerako vuba. Gusa akabura yabigezeko. Niko tuzi filime itwara amafaranga menshi, by'ukuri aka kazi muriko murakora murabona kazotuma mushobora gushika muko gukina sinema? Twogerageza. Reka turayaronka amahera, ni hamwe nyene abana tuba twonona arahandi ho amahera y'isinema. Tuyarya nabi. None mwe murazi gukina sinema? Neza cane. Dora dukina no mwitaci. None nk'ubu nobabwira munkinire akantu, mwoshobora kugakina? Mhm. Muribaza ko mwoshobora kugakina? Nimukankinire. Twebwe turizera. Ngo tugende. Gusa ntidukina isinema yo kurwana, tubanza dukina ibintu bibanze bisobanuke. Oya, nimukinire Ngo ngaha tubaye nyene, nimuvugire ngaha nyene. Nimuvugire ngaha mukine, nta na kimwe, mukine nk'akantu. None twokina gute tutari bwavyiyumvire? Uyu muntu w'umu acteur canke umu acteur ari débrouille, mwavuze ati kina, ucutera ukina. Musipoze ivyo mumaze gukina, muce mukina. Rega si twebwe twenyene. Tujana n'abandi bana. Batanu. Baye twe twitwa umugwi w'abantu batanu batatana. Twama duhigana. Muri abo harimwo Musa, harimwo Shakuru, Hariho Trésor. harimwo Trésor, natwe babiri muri ya mazina twakubwiye. Uba turi abantu batanu, isinema iryoha turi abantu batanu. None nk'abandi bana bafise bameze bangana nk'uko kwanyu, usanga bicaye muhira bariko barakina umupira, abandi bariko barakina ibindi bintu, mbe bakina ibiki? Mwonyibutsa nk'ibintu muhira abana bangana na mwebwe bakina. Abo usanga bariko bakina amabiye, imipira. Usanga bigiriye mw'isinema. Abandi bakigira mw'isinema, abandi bagakina burya bupira nk'abakobwa benshi, abahungu nyene bagakina umupira, canke abandi bakifuza kuguma bitembera bakitemberera. None mwebwe ku bisanzwe mubahanura iki nk'abo kugira ngo bamere nkamwe, nabo barondere nkuko namwe muriko baca murarondera? Badutuka. Baca badutuka, basi baca bavuga baca baduvuga ati ati ngo twebwe tunoba ivyuma kandi turangura. Baca baca batugaya. Baca batugaya. Tubankuraje, tubahe novuga esprit canke courage, sinzi mu kirundi ukuntu nokivuga, ariko tubahe kuvuga ati nimutere imbere k'uyu mwuga wanyu. Mbe nk'ubu ndababaze, nk'ubu hageze nk'umuntu muvuga ati abaha agatahe mubandanye mukora, ukaza ubona nk'umuntu abahaye nk'amahera nk'500,000, wewe woca utera ukora iki ubu nyene? Nokora iki? Intumbero yanje nyene numva noja mu bindi bihugu, mu handi hariya nye kurangura nyene, kubera uzi igituma ibi bene ibi bintu twe tubikoreramwo dufise imitahe mikeyi, turashobora kujana hariya amahera agahera, kandi baza nubwo woba uduhaye 100,000 gusa vyoba bihagije. We nawe? Ivyo nuko nyene avuze ntabesha. Ubu dufate turi ngaha ugaca uhura na guverineri wacu w'intara ya Gitega, woca umusaba iki? Umusaba iki? Ico wewe womusaba wewe nyene nk'ubu muhuye, uri umujene warahevye ishure, ntiwiga, ariko uriko urakora umwuga wo kwiteza imbere urangura ivyuma. Umusaba akazi nyene. Kagute? Akazi nk'akazi. Ubuzi bwinshi kuba twe tutize buratugora, nko kuvuga je nokora nk'akazi ko kurangura. Jewe nk'ibintu birusha cane byose nokora mu nzu, nokora ibyo arivyo byose, nokora bivanye n'ingene nabonye ko inyungu aho ndayikura. Nawe muhuye na musitanteri bamusaba iki? Jewe nomusaba kama nk'amahera akanyongereza kuyo nari mfise, nkaguma ndangura. Nkangahe? Nkangahe? Jewe sinomusaba menshi, nomusaba nka 50. 50 000? Eh. Kandi 50 000 woshobora gutera imbere? Eh. Ne umutahe mwe mukoresha neza na neza utuma mushikino, turabona tubasanze mu mitumba ahantu kure, ni nk'umutahe woba ungana gute? Oya, ni menshi. Dukoresha 30,000, no musi twakoresheje 20. Ca turya bibiri n'600. Niyo mwafunguye? Mm. Okay, tubashimire rero, tuvuga ati kuraje mu mwuga wanyu. Sinzi mwe ko musanzwe mukoresha akanimero ka telefone, hariho abantu babonye kino kiganiro bazoshobora kumbure kubafasha kugira ngo bababone, babone aba bana biruka mu misozi kurangura ivyuma kugira babishore mu gisagara. Oh, hariho inimero ya telefone ufise? Nimero je nayo mfise ni ya mayeri. Yivuge tumve. 61 804 630. Nawe? Je nomero za papa ntazonzi. Uca turondera kuri izi nyene kuba Izo nyene. turabagi. Nta kibazo. Ahubwo nawe mbwira inimero, je nari kuba ndazishize mw'itelefone nuko yazimye. Ndaza kukubwira, nta na kimwe. Hanyuma reka tubashimire, tuvuga ati murakoze kuduha kino kiganiro ca kano kanya. Hanyuma twibutsa yuko kino kiganiro bakiraba ku chaîne yitwa Madudu Pro TV. Reka ndagusabe ugende uvuze akajambo bagire s'abonner kuri Madudu Pro TV. Akajambo nobifuriza abana. Aba hariya babwire ati dusabye abantu bariko baradukurikirana mugire s'abonner kuri Madudu Pro TV. Mugisha, avuga wewe muguya. Yavuga wewe. Subiramwo twumve. Bagire subscribe kuri Madudu Pro TV. Ivyo nivyo shobokera kuvuga. Oya, urucari muto kameme, ivyo nivyo. Ivyo nani mubwira niwe yiza aca abikubwira. Subscribe kuri Madudu Pro TV. Sacro tangura twumve. Subscribe kuri Madudu Pro TV. Subscribe kuri Madudu TV. Pro TV. Pro TV. Usubiramo, subscribe kuri Madudu Pro TV. Subscribe mafaranga subscribe oti o Madudu TV. Vuga nabi. Subiramwo. Subscribe kuri Madudu Pro TV. Reka tubashimire, tuvuga ati twariko tuganira n'abana, abana beza cyane mubona ko bakiri bato kandi bafise courage yo gukora. Tuvuga ngo turacabandanya tuganira n'abandi bantu aho tuza turabasanga, ariko twabonye bano bana, tubona yambaye inkofero nziza cyane, inkofero iteye igomwe kuraba. Murabona ko ari abana banezerewe cyane kandi bafise kazoza. Reka tuvuge ati mu Burundi kumbe barakora kandi bari ku kivi, n'abana batoyi bijukiye ibikorwa kandi turabona ko bazobateza imbere. Wewe wariko uraraba ino TV, reka wumvise akanimero kabo, ufise kubankuraje urashobora kwandika muri commentaire canke ukagira ico uvuze kugira ngo bashobore kukubona canke ubabone kuri iyi telefone batanze. Murakoze. Urakoze nawe. Mwumvise aho muzobiraba kandi byabananiye no kuvuga. Byatunaniye. We ndogo, urizwa niki? Hano ni heza cyane ko ntiburira abantu fresh popo, ntiburira abantu, ntibaratsa.